Мӕздӕджы районы сцалцӕг кодтой фӕндӕгты 120 километры. Ӕмткӕй райсгӕйӕ районы ногӕй цалцӕггонд фӕндӕгты иумӕйаг дӕргъ у 120 километры. 44 уынджы асфальт бамбӕрзтой, уый тыххӕй фехъусын кодта Мӕздӕджы районы сӕргълӕууӕг Гугиты Геннадий. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, фидӕны ма базилын хъӕуы фӕндӕгты 200 километрмӕ. Сӕйрагдӕр та у, заууат уавӕрмӕ цы коммуникацитӕ ӕрцыдысты, уыдон баивын. Иуӕй-иу хӕтӕлтӕ ныззӕронд сты ӕмӕ баихсыдысты. 60 азты ӕвнӕлд цы инфраструктурӕ нӕ уыд, уый банывыл кӕнын агурын фӕхъӕуы уӕлӕмхасӕн фӕрӕзтӕ. Районы ӕрвылбон цӕуынц Дзӕуджыхъӕуӕй Мӕздӕгмӕ цы фӕндаг цӕуы, уый арӕзтадон куыстытӕ. Конд цӕуынц магистралон инфраструктурӕ ӕмӕ модернизацийы пъланмӕ гӕсгӕ. Гугиты Геннадий куыд зӕгъы, афтӕмӕй объект афӕдзы кӕронмӕ арӕзт ӕрцӕудзӕн. Ног транспортон артери хъуамӕ сбӕтта нӕ республикӕ ӕппӕт дарддӕр районимӕ.